Salam sejahtera, salam sehat man banta kerina, senina-senina kami Mamre, japa pe kita ringan. Kami enda pe kita i rumahta sekalak-sekalak, tapi tetap denga kita bersekutu arah sarana si lit, komunikasi si terbatas, tapi banci denga kita megiken Kata Dibata. Perenungen Kata Dibata i bas minggu enda, Minggu tanggal 14 seh 20 Juni, ibuat i bas Kejadin 2 ayat 21 seh 24. Mari sipindo gegeh man Tuhan guna Kata Dibata enda ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami i bas Jesus Kristus, isembah kami Kam, Tuhan, sebab seh paksa enda iberekenNdu denga kejuah-juahen man kami, iberekenNdu denga keselamaten man kami, la kami kena i bas pengaruh-pengaruh pandemi COVID-19 enda. Tetap denga kami megegeh, ermalem ate, erpengarapen man Tuhan. Tole Tuhan ate kami MamreNdu ercakap kerna kebenaren KataNdu, e me kerna jabu si harmonis, jabu si sempabu. Sura-suraNdu ibegiken kami, Tuhan, guna banci ilakoken kami tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. PengasupNdu kami kerina, terlebih kemahenNdu enda, guna nehken kebenaren KataNdu. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap megiken KataNdu. I bas Jesus Tuhan kami. Amin. Kejadin 2 ayat 21 seh 24, bagenda Kata Dibata. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai. Janah sanga bage ibuatNa sada tulan rang-rangna, jenari itutupNa ka alu jukut. IjadikenNa sekalak diberu i bas tulan rang-rang e nari, kenca bage itaruhkenNa man manusia ndai. Nina manusia e, "Enda nge maka enggo cocok, maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna, perban ia ibuat i bas dilaki nari. Em sebabna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada." Senina Mamre si nikelengi Tuhan ras si nikelengi kami, arah tema engkelengi ndehara bagi engkelengi dirinta. Bagi sieteh maka perjabun labo saja urusen dua kalak atau dua pribadi, tapi perjabun melibatken nterem kalak. Jadi bas kita kalak Karo sangkep nggeluh. Ras la saja e, i bas pengertinta sebagai kalak si erkiniteken, perjabun e me melibatken manusia ras melibatken Dibata nandangi sura-sura perjabun e. Perjabun e me rencana Dibata nandangi manusia. Pustaka Si Badia nuriken kerna uga kin hubungen, uga kin kedekaten perbulangen ras ndehara. Pertama, perbulangen ras ndehara labo hubungen atasen ras bawahen. Tapi hubungen perbulangen ras ndehara e me hubungen si setara, pasangen si sejajar, la si tualen. Secara budaya Karo mungkin lit klasifikasina. Budaya Karo si tandai kita e me patrilineal, ikut garis keturunan dilaki. E maka lit terkesan perbedaan status la dilaki ras diberu. Tapi secara kiniteken Kata Dibata, dilaki, diberu, perbulangen ras ndehara setara. Engkai? Kai alasenna? Erkiteken dilaki Adam, bage pe diberu Hawa, ijadiken Dibata duana sepadan ras Dibata, segambar ras Dibata, duana imago Dei, image of God. Janah ndehara ras perbulangen, dilaki ras diberu e me radu-radu ahli waris Kerajaan Surga, si ngalo tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Dilaki diberu seri hakna i bas ngaloken warisen Kerajaan Surga. Em alasenna engkai makana dilaki ras diberu ia setara, sederajat. Senina Mamre, kerna hubungen kedekaten ndehara ras perbulangen, ikataken arah pustaka maka kata yada, bahasa Ibrani, si ertina labo saja dalam arti meteh atau nandai, tapi lebih asa si e kata yada i bas cakap Ibrani, e me sada hubungen si la lit sekalak pe si lebih nandai ia bage bagesna selain ia. Ertina, adi hubungenku ras ndeharangku yada, ertina la lit kalak si deban si lebih nandai ndeharangku selain aku, atau sebalikna. Hubungen si dekat, hubungen si, ya, sedaging, hubungen si menyatu, lanai lit kelang-kelang, lanai lit sitik pe, ya, rahasia atau kai gelarna si deban. E maka, adi liten teh kalak, atau liten kalak nandai, atau lebih dekat kalak man norangku asangken man bangku umpamana, e mberat. Harusna aku si yang paling dekat ras ndeharangku. Ndehara perbulangenna yang paling dekat ras ia. E maka adi lit ndehara deheren asangken, deheren akapna man nandena asangken man perbulangenna, e pe enggo gulut. Adi lit Mamre deheren akapna man nandena asangken man ndeharana, man Moriana, e enggo latih. E lanai beres. E me ertina maka nadingken nande bapana. Ngasup njadiken ndehara ntah pe perbulangen orang yang pertama dan yang terutama. Bage me ertina senina Mamre, adi ikataken ersada menjadi sedaging, yada, ertina ersada secara jasmani dan rohani. I bas Kejadin 2 ayat 18, enda enggo rusur pe sisingetken i bas bahan PA-nta. Ikataken maka peranan ndehara e me jadi teman si cocok, teman si sepadan. Ras i bas Alkitab bahasa Indonesia, ya, penolong yang sepadan. I bas cakap Ibrani, kata penolong enda e me kata ezer. Ertina penolong, ertina i jenda penyelamat, ya, si mereken semangat, ya, penasihat, pemberi kekuatan spirit ras debanna. Jadi alu bage ndehara selaku Ezer man perbulangen, ertina ndehara e jadi penampat si mereken motivasi, jadi sumber kekuatan, sumber inspirasi i bas kegeluhen perbulangen. Mungkin pengaruh budaya Karo, ya, terbaba denga aminna pe kita enggo Mamre, enggo Moria. I bas praktekna tergejap kal diberu ndehara. Ya, ia terkesan irendahken. Lit pleseten, diberu tukur-tukur umpamana. Sangat negatif. Ya. Senina-senina Mamre, i bas sada akhir pekan, Presiden Amerika Obama ras ndeharana weekend ku sada pulau i Amerika. Singkat cerita, seh kalak enda i bas sada hotel, restoran si cukup terkenal. Ya, tentu proses administrasi ilakoken ndehara Obama, Michelle. E maka asum ia registrasi, mesan makanan ras debanna, iidah si mada restoran enda. Enda kutandai kuakap diberu enda, atena. Idahina, isungkunna. Ya. E maka payo kalak enda sitandan. Ya, kepeken teman seradu-radu SMP. Ras lebih asa si e, kepeken pemilik restoran enda jatuh cinta man Michelle, ndehara Obama, asum ia SMP. Cinta terpendam, katakenlah. E makana, ia enggo melonca kap Obama nena doh-doh nari. Ya, idahna percakapen enda agak mesra. Ya, tentu bicara presiden pe da kam lit nge enda cemburu, me bage. E maka isungkun perbulangen Michelle Obama, "Siapa itu?" "Oh ya, itu kawan saya dulu semasa SMP. Teman bermain, kami sangat dekat." Ya. "Oh ya," nina Obama, tentu. Aminna pe presiden ia da kam lit nge rasa cemburu. Adi ndeharana, ya, lit teman-teman ndeharana, oke. Ya, kai nina Obama? "Oh ya, kalau seandainya tadi engkau menjadi istrinya, maka engkaulah yang empunya hotel dan restoran ini," nina Obama. Rukur si Michelle, ndeharana. Dungna nina bagenda, "Bukan, bukan. Kalau seandainya tadi dia suami saya, maka dialah yang menjadi presiden Amerika." Senina-senina Mamre, kai ertina, ya, percakapen enda? Kai ertina cerita kisah nyata enda? Enda nyata terjadi. Kuakap si pertama banci sikataken da kam. Man banta Mamre, sadarlah kita. Maka ula siakap kita si hebatna bas geluh enda. Sehebat-hebat kita Mamre, tanpa dampingan, tanpa penolong yang sepadan, ndehara, la banci kita erban kai pe. Ya. Terus terang, contoh umpamana, i bas stay at home enda saja, i rumah saja enda enggo 2 bulan lebih. Adi kita i rumah saja tanpa je ndeharanta, kuakap enggo kita kadap, enggo kita lanai tahan. Jujur kita. Nah, jadi bage peranan ndehara. Si megati ninta diberu tukur-tukur, tapi dia penolong yang sepadan. Ya, jujur kita. Adi labo dukungen Moria, labo spirit, ya, inspirasi si bereken Moria man banta, ndekara, labo banci mbue terban kita i bas kegeluhen enda. Senina-senina Mamre, e maka uga dage ninta Mamre, bagi temanta, engkelengi ndekara bagi engkelengi dirinta. Enggo patut si kelengi ndeharanta. Enggo seharusna si kelengi ndeharanta. Terlebih bagenda situasinta. Asum ndube kita erjabu ipasu-pasu, lit pengakunta. Lain kalimatna, tapi seri ertina. Pengakunta e me adi bas masu-masun ninta tuhu bage ateku, tapi ertina pengakun e ertina enda nge maka enggo cocok, enda nge maka enggo payo. Ndeharanta e maksudna. Ertina ndeharanta e, e me dirinta jine. Tulan rang-rangta, jukutta. E maka bersatu di dalam secara jasmani rohani. Hamati ndeharanta, gelah kita pe mehamat i lebe-lebe kalak si nterem. Adi bas perdalanen geluhta lanai pagi siakap cocok ndeharanta, atau mungkin tangguh lit siakap lanai pas ndeharanta genduari, labo salah Dibata ncocokkenca. Tapi erkiteken hubungenta ras Dibata si lanai jelas. E masalahna. E maka mari dage tetap kita erpalasken kekelengenta, erpalasken keleng ate Kristus si enggo sialoken. Ndeharanta e me ahli waris Kerajaan Surga. Tanpa kehadiren ndehara, hubungen suami istri, suami la ngasup erban kai pe bas kegeluhen enda. Tuhan si terpuji arah renungenta. Amin.